Oo. Park. Ito, oh. Bunga talaga. Hindi. Artificial lang yan. Yeah. Ay, bunga. Ito, oh. Bunga yan. Ayun, downy totoo eh. Oo. Suha. Parang suha. Totoo. Wala niyo dito, Benja. Ang ganda, oh. Pwede ko pumasok doon. Oh. Pero maubusan tayo. Maubusan tayong oras. Mamaya na lang pag-uwi. Ganun ba? A bit of chickens? Yeah. See? Yeah, I got my shit together. Fine. Feel better. I'm amazing. 没有你在那边我回来。 Diba yan? Para Oo, makita yung maraming video. turista. Maraming turista. Hindi ba kinunan yung mga prutas doon? Kinuhanan. Ayun. Pwede na yun, baka makakatagalan yung manila.